La mer est l'immense désert où l'homme n'est jamais seul, car il sent frissonner l'invisible multitude. L'eau a une profondeur de silence comparable à celle du regard des sphinx. Elle a ses vents, ses souffles, ses orages, ses haleines, ses fureurs. Elle a une âme, elle a une voix, elle a des cils. Elle regarde, elle pleure, elle gronde. Elle est vivante. Ce n'est pas seulement la mer, c'est l'abîme. Elle parle le langage de l'infini. On sent qu'elle médite. Elle punit. Elle a des colères formidables, faites de la nuit, de la tempête, de la foudre, de la neige, du brouillard, de l'ombre, de la rafale. Elle assiège, elle empoigne, elle frappe, elle tue, elle enterre, elle broie, elle engloutit. Et pourtant, elle caresse. Elle a des molles ondulations qui ressemblent à des tendresses. Elle berce, elle console, elle endort. On croit entendre une mer qui chante. Elle est superbe, elle est terrible, elle est douce, elle est inflexible. Elle a les effrois de la profondeur et les sourires de l'azur. Elle est la contradiction. Elle est le gouffre et la caresse. Elle est l'immense baiser du mystère. C'est un extrait lyrique et en prose de Victor Hugo, tiré de Les Travailleurs de la mer, paru en 1866. Ce roman, écrit lors de l'exil de Hugo à Guernesey, est empreint d'une grande puissance poétique, notamment dans sa manière de décrire la mer, les éléments et l'âme humaine.